Rooj no ces yog rooj uas hauv niam tais thiab niam laus phauj ntxhais lawv tsev neeg noj ib teem mov sau, ib teem kua sau, es muam yuav ncaws mus na. Ob tug tim no ces yog niam laus, tus muam yuav mus yuav txiv, ob tug niam laus. Tus no kuj yog thiab, peb tus tsis laus. Ho tus no no ces yog phauj lawm, tus no yog niam tij, tus no yog niam tais, tus no niam hluas, tus no yog tus poj muam na. Cov no yog cov kws pab ua hauj lwm. Rooj tim no ces yog cov mej koob, mej koob thiab qhua, qhua tuaj nrad tuaj. Qhov no ces tau cov hauj lwm noj mov. Noj kua mov sau. Peb mus saib cov tom noj mov na. Cov tom no yog cov ua hauj lwm, ib co cov hauj lwm noj mov sau na. Mov sau lawv yuav mus, yuav mus nyiag. Txhob pub rau ne. Cov pab dej ua num na. Hnub no ces cov kwv tij zej zog tuaj tsis coob yom. Cov no kuv tag nrho zej zog ib leeg ib tug thiab tuaj tsis coob. Tib xeem Hmoob Thoj Coob tuaj xwb. Xeem Hmoob Thoj Coob yog xeem los tuaj pab hauj lwm no ces tuaj coob no. No cov pem xeem ces lawv tuaj lawv tsis tuaj ib txhia ces mus ua zog koom ti tas lawm. Lawv mus ua zog koom ti mus ua hauj lwm tas ces lawv tsis tuaj. Tus mej koob sib tham tab lawv tham lus me tsis hnov na, peb tsis hnov li cas ne. Ob tug pem no yog ob tug tuaj sab nraud tuaj, ob tug no yog ob tug tsev. Tus muam ces tus nyab ces tab tom mus hnav khaub ncaws tim lub txaj no ntawm. Cov no ces tus vauv tus no txog dawb no, tus no yog twb yog ua tus tshuav vauv na. No yog pab choj, pab choj thiab ib daim xev, ib daim tiab. Peb daim pam, peb daim pam. Tus muam muaj nyab yog tus pem no ne, tus nyob cov pem no. Tus pua muam tus niam tais ntsuab. Plaub daim lev. Plaub daim lev, plaub daim lev peb pob choj. Lub pizza ne, lub pizza ntau. Ib pluag twb loj, ob tog, thiab ob tog no twb qhov. Lawv sawv kev mus, lawv tawm mus na, lawv yuav mus tsev. Tshav quaj quaj cuag na. Cov no yog niam tais, cov niam laus, tus no yog tus niam hluas me hlob rau ntxhais ntxawm lawm na. Tus ntxhais ntxawm lawm yuav mus pib nws lub neej ces tu tu lub siab ces quaj na. No ces yuav sawv kev mus lawm ces tsoom qhua thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus puav leej los tsev, ces yuav los thov Vajtswv tsob tsob hauv kev, thov Vajtswv tsob tsob hauv kev pab txhua cov qhua mus kom lawv mus kaj siab lug, mus kom zoo, tsis txhob tsawg teeb meem dab tsi rau lawv tsob hauv kev kom lawv mus na. Tus no ces yog xib fwb na, tus no xib fwb ces yuav los thov Vajtswv pab rau lawv yuav mus na, tsis tau 6 xyoo ces tsis coj mus ua kev cai rau hauv tuam tsev na. Hais tias 6 xyoo lawm no ces 68 xyoo no ces Coj mus kev cai tom tsev los tsis tau tso ces tsis coj mus tsuas yog thov Vajtswv pab thiab nyeem ib me ntsis Vajtswv txoj lus me me tso xwb na. Vajtswv yeej sam thaum tsis keev lus lawm, Vajtswv tsim tuab neeg luag neej nyob rau nplaj teb nuav, Vajtswv yeej tsim muaj tus yawg ntej, tom qab ntawd yeej paub tias puas yog nyob ib leeg yuav tsim tau. Vajtswv mam txuas txim los tsim txuas ntxiv tus uas ua lug paab hab lug nrug tus uas yog txim ntawd ces hab Vajtswv foom sam hwm hab foom koob hmoov rau nkawd yuav muaj tub muaj ki quaj vaam kuv nplaj teb nuav es yug txug naj hnub nim no txhaj muaj peb tug neeg lub qhov neeg nyob rau tseem no. Nuav yog koob hmoov kuv Vajtswv pub, me tub me nyuam yog koob hmoov kuv Vajtswv pub. Yog li ntawd peb lug zoo sab nrug sawv daws tuaj koom zoo sab txug tus ntawd uas laug hab koj nkawd tus ntxhais yuav sawv kev mus ua neej rau hnub no, rau tus vauv hnub no. Lub sij hawm yuav cov qhua los yog sawv daws yuav rov qab mus tsev lawm, peb lug koom sab ua ke, tus thov Vajtswv foom koob hmoov rau tshwj xeeb yog tus tub ntxhais sab nkawd tib lug ua neej nyob rau lug ua neej ua txwj ua nkawm rau hnub no mus ntawm yav tom ntej, kom nkawd txuj kev ua txwj ua nkawm yuav siab hlub hab muaj tub muaj ki nyob mus txug hnub no, hnub kws rov mus cuag Vajtswv. Qhov no yog qhov koob hmoov Vajtswv sam hwm, Vajtswv cia Vajtswv tes ntuj, peb ua qhuas ua koj tsaug rau koj txuj kev hlub, koj txuj koob hmoov koj yeej sam hwm rau peb tuab neeg ua ntu quas zug lawm. Vajtswv, koj yeej pub peb lug ua txwj ua nkawm rau nplaj teb nuav le koj tau sam hwm tseg. Koj tsim muaj tus quas yawg, tsim muaj tus quas puj yog tus kws lug paab. Tus quas yawg yog lub taub hau rau ntawm tus quas puj los yog tus tswj ntawm lub cuab lub yig. Es koj sam hwm pub hnub nuav kws lug rau ntawm peb Txiv Puaj hab Ntxawm Puaj ob tug lub neej txuj kev uas lug ua txwj ua nkawm, nkawd kuj muaj tub muaj ki, hnub no kuj muaj ib tug tub tuaj yuav lossis tuaj nrhav tau nws tus taav kws koj sam hwm tseg, cog tseg rau nws tus tub lawm, kws yog tus ntawm yij laug Maib hab phauj nkawd ob tug txuj kev ua txwj ua nkawm kuj muaj tub muaj ntxhais. Es nkawd kuj muaj ib tug me ntxhais kws lug txug hnub no kws yog tus me ntxhais ci hnub no. Es nws ob tug tub ntxhais lug sib nrhav tau txaus sab rau txuj kev lug sib sau ua neej ua txwj ua nkawm txuas ntxiv rau yav tom ntej no. Lug txheeb cuab nyob ua ke rau txuj kev sib qawg sib puag, sib txhawb sib paab, tu tub tu kiv phuam vaam nyob rau nplaj teb txuas ntxiv rau ntu kws yav tom qab no Vajtswv. Es yog li hnub no sawv daws nam txiv ob tog zoo sab muaj kwv muaj tij sawv daws tuaj ua ke ntawm nuav tuaj zoo sab hab lug txhawb nqa rau nkawd lub tshoob los yog nkawd lub sij hawm kws nkawd sau lug ua txwj ua nkawm. Yog li ntawd Vajtswv hnub no sawv cev rau koj pawg ntseeg, thov koj foom koob hmoov rau nkawd nam txiv tshab ntawm nuav, kom nkawd yuav sawv taw ntawm lub tsev no moog yuav mus txug Vajtswv tsev los yog nkawd pib ua lub neej txuas ntxiv tshab rau tom tej ntej nuav. Vaj Ntsuj Plig tus pov puag coj nrug nraim foom koob hmoov rau nkawd, kom nkawd lub neej yuav sib hlub sib paab hab muaj tub muaj ki le koj txuj lug tau sam hwm tseg lawm. Vajtswv koj pov puag nkawd, coj nkawd, hlub nkawd, paab nkawd hab pub txuj kev ntseeg ruaj khov kho rau ntawm nkawd, kom nkawd txawj sib hlub sib paab, ib leeg ncaj ncees rau ib leeg, ib leeg fwm hab saib taug ib leeg. Tus quas yawg yuav fwm hab hlub tus quas puj le kws nws lub cev, tus quas puj yuav fwm hab hlub nws tus quas yawg le kws nws lub taub hau. Es txhaj tsim nyog nkawd lug sib sau lug ua txwj ua nkawm ib zaug kws nyob rau nram teb nuav. Es Vajtswv txij hnub no lawm tod yuav tsis muaj leej twg muaj cuab kaav lug cais nkawd los rhuav tshem nkawd txuj kev ua txwj ua nkawm txuj kev sib hlub. Vajtswv koj sawv taab meej ntawm nkawd, nrug nraim nkawd, tsom kwm nkawd, foom koob hmoov rau nkawd, kom nkawd lub neej yuav muaj kev kaj sab mus txug hnub kws xaus. Peb qhuas koj tsaug Vajtswv. Tshwj xeeb dua li ntawd lub no sij hawm nuav nam txiv kws yog nam txiv tos ntxhais koj kuj yuav muaj ntau yaam kev yuav sab kev tuaj sab kev ncu txug tus ntxhais sawv mus ntawm puab lub tsev mus ua nyaab lawm. Los Vajtswv koj ntig puab lub sab, txhawb puab zug nyob rau vaj tsev kom puab paub tau tas tus ntxhais mus ua ib lub neej kom tau txais kev kaj sab, es yuav tau kev sib ntoj sib thuv sib txhawb sib paab rau ib teg. Dua li ntawd koj kuj paab rau cov qhua kws tuaj khwv khwv rau puab ib ob hnub dhau lug nuav, es puab yuav rov qaab sawv taw ntawm nuav rov qaab mus nrog vaj nrog tsev lawm. Koj coj nws daim txuj kev kws puab moog tswj hwm puab saum puab tej tsheb los yog puab lub sij hawm kws tsaav tsheb mus tsev kom txhua tug txhua lub tsheb yuav teem tav tsis muaj teeb meem dab tsi lug raug rau puab. Es txhua txuj kev uas puab moog nuav tau txais kev kaj sab lug hab yuav mus txug vaj txug tsev ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb qhuas koj tsaug Vajtswv. Lub sij hawm no yuav sib ncaim yuav sawv taw ntawm no moog lawm. Vaj Ntsuj Plig tus coj hab nrug nraim rau puab txuj kev moog hab paab rau cov kws nyob kom kaj sab rau txuj kev, ces paub meej tas nkawd mus ua txwj ua nkawm ua neej kaj sab lug lawm. Peb ua koj tsaug. Lub sij hawm no sib ncaim muab fij hab txuj kev kws puab yuav rov moog rau nram vaj nram tsev na muab fij muab tso rau ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig ua tus coj tus paab mus raws koj puv zoo. Peb pe sab tsev tsis mus thov. Lub sij hawm no ces tag nrho cov nam txiv hab kwv tij neej tsa tag nrho, tej txiv yawm nau tus ntsuj kuv hab peb thov Vajtswv yom. Peb Vajtswv ntuj, yog peb ua koj tsaug vim koj hlub peb kawg nkaus li. Txuj kev txij kev nkawm yog koj ua tus tshawv muaj thaum chiv thawj. Vajtswv, nyob rau peb laug Quaj, thiab kuj laug ob tug kuj muaj ib tug tub. Yog li ntawd hnub no nws hlub kuj tav txwv lawm, nws txhaj tuaj ntshav tau nws tus taav kws yog nyob rau ntawm dab npaib nws tej pem tej ntog, tej puj laug yawm laug, tej puj tej yawm, thov koj foom koob hmoov ntxiv dag ntxiv zus rau puab, cov kws tuaj pab nyob pab num rau ntawm Maiv hab txiv Maiv ob tug lub tsev ntawm no, pab num rau ntawm ob tug tus ntxhais tus vauv tus txhua lub no. Vajtswv, koj kuj tiv thaiv, hnub no yog ib hnub kws kuj ua rau tej pam tej txwv los sis ntawm Maiv hab txiv Maiv, tej puj tej yawm tej viv tej ncaus, tej txiv yawm laus, kuj ua rau puab mob sab vim puab muaj ib tug ntxhais tawm rooj lawm. Yog li Vajtswv thov koj tig puab sab, tas puab nws tsis yog moog rau twg. Lawv yuav npaj mus na, npaj khoom mus na. No yog tus vauv na, vauv lub deb niam tais, vauv niam tais tus ntxhais mus ua neej na. Tus no yog tus mej koob laub li tus yawg koob tsev na. Npaj khoom mus, tau toj khoom, tso tsheb ces lawv yuav mus na. Mus na. Lawv tab tom zoj khoom ces lawv mus. Ces muam twb mus na. Lawv mus, lawv npaj yuav mus na, yuav mus tiag tiag na. Lawv mus na. Mus na. Mus tuaj txheem peb os. Lawv mus na. Mus lauj, zaum no tsis pom li lauj. Lawv mus tsev ces peb rov qab mus noj mov na, peb rov qab mus noj mov ces peb yuav mus tsev mus hauj lwm lawm thiab lauj. Xov tus vauv ces. Mus tuaj. Thiaj li movie ces yuav los sau peb noj pluag mov no xwb na. Peb noj ib tsoom mov no tag ces peb sau lawm, ces peb yuav sib ncaim nyias mus nyias tej tag lawm nws yuav muaj ces peb mam rov qab sib ntsib dua tej na. Nyob zoo na, ces niam txiv cov phooj ywg txhua tus, ua tsoom niam tsoom txiv nyob hauv saum huab saum cua ne, tsom tsom kuv thiab saib saib kuv thiab cov tshawb tshawb nqa, ces kuv thaij thaij ib me ntsis noj tshoob, ua tshoob ua kos los xaus li no ne. Cov los noj pluag mov no ces xaus pluag mov no ne. Cov phooj ywg nej ho caum caum kuv thiab. Thaum peb qhua mus qhov xaus ces tej zaum peb yuav los xaus movie li no, sib ntsib nej txhua tus. Thov kom nej txhua tus txij kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab no, kom nej muaj dag muaj zog, thiab thov kom nej sawv daws pab caum kuv thiab txhawb nqa kuv thiab na. Mam sib ntsib dua li daim movie na.